to ave yuta yo ave yuta e fai mavi ingo le tua ya le soifuanga lulu ne so misolanga le le tua ya utamunu ia foi fa amatu to ne so malor nga lu malor sa ya va malo la fai ngore tofia le tua so se fat feta ulanga ya to sunga to ina mo to fatua ya pa pe fai ngore nga lu e sunga fa fa ngainga ya mo la to fatua pa malo foi ne ta to ma to pensione malo lo man malo ya ane ya ta to mutu tos ya ta to mutu tos to no mala fanga to no mo to mala ya fa pe ne mo to le ma fa le wa ne le na atau ni naile tu finga le jangan luang amalua me boleh betul fa malo le sungai toina faton Afiafi sungai Afiafi Matalaver ia mole sungai felau tu si ya uta mau ia le safa tau toina mato finga le so fa malo boleh sungai chako biki ia melon fatua ia o toina le pulenga le amalu sai ia fa malo foi sungai fa fianga ia fio mai ta kono ia mai la to mala basa ia ile to finga la ne ale alimtanga ngale malu sai ia malu a pulenga le mtanga nga malu fa malo foi le tapoinga le kalesia wao ai lava ile sa fa inga le lau fontele sunga tete fono su tete fono o fela utusi male te tupe malo le on sai fa malo foi so semtata so semtanga luenga ala ofisa tu tonu ya malo lava le sai fa malo tapo inga tamau le kalesia sunga fa fenga mo to fale tua ya mesor tapo inga mamana ya ale kalesia wala ngata isamoni fa pe foi so Stafford Kelopi ma ua mai le tautua ma le unanga le whakasa TV malo le on sai malo foi tapo imana tu lava ia manuia faiva ia ono o le tapo inga talo le kalesia me se lo fenga luenga to fele to ngata ile fa malo tai o tato batunu malo ila o fionga ile tai o le tunu ya po la fionga tamai tai pane mia malo fo i kap i minister kabineta minister langolango ya ngata ile fa malo fung fitalai man pane meni o Samoa fa malo fo i fam sinsili male malo fa masinonga malo lon sai malo fa to ya malo fo i tawata i tautuina man tai ngor tato tunu au tato ye ne vai ta ya va malo ne tato panga lo mai mo mai ya tunu mau i lungo penga te failang ya mata tu lave e le motu le sa tu la manua Hawaii America New Zealand Australia ya po fela por kilo pe lo e ma fito mai fa malo tu tato programe fa malo tawatai fa malo vo ile ya ngai foi mutu te ya fa malo ne yo tato te fa ngai mo ngadua fa bai time yoi no ngalue le ngate Australia tu no foi New Zealand ya fa malo ngalue ta wole matato maftanga le Afiafi nei se ta me so tato pokalame nei ya fa vo tato mafuta mane tato ainga yo le ngata lai tam fana wole fa ngai ngalunga fa bai time ya walo fana o Samoa o ngalu ya tu no mamau ya me so sa ilinga manuia mo ainga ya ilinga te ni usila o Australia o Hawaii America maso se ta porque lo ya o le mafuta mai le si foi le a tu ta ua il pokalame ni ya ona ole mfai ona mafuta mai no mau ya tato fata lofa ma lo tu samone ya me so le fai foi ona mai mo fa fonga ne tato ainga ya lo fa anga foi ona mo mai ne tato ainga ya tu mau malolon sai ya lava se ta porque lo pelo e mafuta mai le ngata ile kanesia pa pe foi so se toto fa sala la Samoa ya ya le upu vele masani ele Israel se su alfa malama te pa Jerusalem ya mna tu foi le ngona na yo tato tangata malolon sai malol fa toto ya misona tu no tu no fo ma mo tato ye se vai tau fengita ono tu langa le fa ma ya ai fa fitai langa le yo le tua fa fitai fu tano man tapo inga ne tato tangata tu no ma ya pia o le ha o mo malia tu fa ma tato o fa mai lo pesini o fulu masan o fulu masan le na fiene tato fana mai se ala nei fana o le tu langa voi la pe na mai so fo ma lo ina fa mai le pesini fai ala si vavi o le matua i vavi o le pepes ia mesela tulanga voina o le una ia so fo malo loina ia le fai pe o telefonga tulanga pena no fo vava mesela no fanga tum ina ia fa tau pe ia le tum malo tele matulanga pena ia mesela na ia fa na ia tatu fa na wa dia elo
malo lo le fa ia fa malo atu ne tatou matanga luenga pela matanga luenga soi fo malo loina ia malo le fa toto fa malo matanga luenga o leo ia matanga luenga uma lava le malo ia lo ngalo lui mo le manuia o tatou tunu ia me se fo fa malo ne tatou pa ia fa malo ne tatou pa o lo lang ina tatou programa pe no ele tu ale papa instant ko Samoa e sunga to ina pensione malo lo ya soa ia malano ia foi au nanga ia fa malo fo le SOS compagnia de SOS compagnia wala wilo tunu su tatou tunu ia wala va ta penanga i so se fa la bela ia va per tu ale al mtanga luenga o business ala mnuia malepa ia na i compagnia nga le ro la tu langa longa tatou por kala medem fe ona mai le Afiafi male Afiafi ai be ona sa no le sunga ya le fanu na fa mo ma tala mo pe na tfailangi ai ni o lo fanga e fe mo mai i o Tapuaiga ia na e o mi fai lunga ia na ma fa to lo wina twai dei lunga le pe na tfailangi fa ta lo fa tu isi o so le ya in le ia lo mai mo mai tele lo po America po felta for que lo pe lo mai mo mai ma lo la volon sai ia e mese o le tautuai ma le atina ino ainga tulang fa pena ia maniso nei tatou ainga o le ua mafuta mai lunga tatou penga te whailangi ma lo la volon sai ma lo fa totoa ia ma lo foi le tautua i so se ngaluenga ma so se mtata lo ngalu mese o la to uma ia le fai ona mafuta mai lunga le o penga te whailangi ma lo la volon sai ma lo ngalu ni asu ia pe ona sa no ia le kana le il fa mai le wo ni ia le la wo va tu lo wo ia na ia tatou lo fanga yo mai le di o po spiko amalo i lo sunga fa ngai nga war to ino tatou tunu ia la tu vinga ma apopo inga lei fa tai lava malo ma fa mai po malo fo i fa uma tiu ti sa fa ngai ne yasu ia e ngata ile ia o to tele la to le ma futa mai lungo tatou penga te whailangi ia pe o le wa fa talo fa mai ia le so ia ni le ia mese o le ma futa mai ma lo lava lon sai ma lo fo ile mai mo mai tatou por kalame tulanga i Samoa ia o lo so longa le me to fi mali me uma ia mese o ila to uma na fa na mo mai lo faanga ia to le fitu taro fa lava lo sunga ma lo lon sai fa tai foi ia fa tai foi le fakasa TV mo o nanga yes tas ma lo fa tai to le ma lo ia lilia misi sa pat ia fu ma futa mai ni Afiafi ma lo lon sai ia ma lo futa yo e le fa lo ifo le wa ma futa mai foi ia mungi lo toa lilo le vave ia ma lo so ifo manuia ia lo fionga no fatele atu na ma futa mai vai lutai so vai lutai ma lo lon sai ma lo fa to ia rakalo le MJ Tom le le fua le so fo manuia lua sunga i fa ngai ma le programa ia lange mari MJ fa ma lo sunga fe ngai ia le kale se fa kasa i manase ma fatua ia fa tai mo tautua i lo sunga i fai au lo fa tu mo lo ia lo fa foi lo sunga fa fe ngai ma le fatua mai so fo nga le tua o miu fa mosa manuel por kalma ne Afiafi ma futa tu i tim pompa i Brisbane sole mo kwa ia o nga fo il mele tatu te lo isi ta for que lo o le to tele ia ese uma ta for que lo pele mai mo mai per ta u na a fai foi la fa longo mai ia a fa funga mai ta wa inga o alo ma fa na u sa mo ya tu no ma ia sa mo no ta u fo ina ia mana ia no fa ngai sa mo sa mo na e foi fa fonga mai mo mai na to ya tu no ma ia lo fa ma lo lava tau tua ma lo non sai ia fa ma lo fo il ma futa mai o ila to u ma lava sai le vao ia o e sai le tai ia so se matata ka muta insinia ia ma so se matata ma lo lava lo sai nias e lo foi na le ia se fai vai le ia fo no ia o no le anga le yo le ma lo non sai ma lo fa toto ia te manato la tu watu i leo so ia napio ia mo sina tatou fa fiafiang ia vai foi mai nei foi fa to file mo ne Afiafi
Afiangai la tunu i mana mo fiau mangaluenga. Ia alenga te sina siva ia po sina pese voi. Ia on totally mai le fa o lo tato proclame le Suluaulama. Angel, wanna talk my letter.
die, are you gonna keep dreaming about me? But to be honestly, you're my forever and ever. Together forever I endeavor. No one else can break you. No one else can break through like I do, means like girl like you. Feeling on my heart and trying to explain. You're the only one can feel the same way. We walk in the sky, you in my life, a word from heaven above. Yes, I growl loud and sing. Fano file mo ile Afiafi. Ia pe nei, oi vile sa pe mo mo. Ya, o ta o vile sine na mata mata. Ia wase vo ia fa longo ia musika. O ta ua le o fatu ngone Afiafi. O le pese solo. Oi, ya. La kamaro Mr. T. Mr. T. Ya, mar pese ya le avia. Uso la avia brothers. O le ta ua pese nga ia sunga seta. Ta ua mo tanga tuena lu mane des. Le ma se tu pe di tanga. Al matu la tu le fale le se fale tonu mai tau single fan. Ya na te ya le u fani. Al ta ua la tamane. Pi e mata. Ya fo e mali e tu ya la ngono le la ma. Ya to mai la ngono le fia. Ya ma futa le fine mata maiti. Ya male ainga. E pe o tāua fun, fai foi la o lina alu la so atoa o vevesi ngalwe, o le ofisa. Ia po o fea lava ta fasanga lue. Ia pe o nei musika ia relax foi na le. Ia fa to fi mali e foi le aso ma le vevesi sai ai. Ia mene fa mano la kuka, le nga sese. Lo la to fai vale ole. Tau tu ina nei o tato wainga. Ia le ngatala o tato wainga ole tau siena foi na o tato matu o tamatina matu e tono o tatou wainga. Ia fa malo tu ia tau a te hoi neo la fo pisi fo kuka. Ia a wata penanga mo se tau maftanga la inga le Afiafi. O le saonga lo saunoanga. O ila tau ia lo fai le fai vor tau sami mua. Ia mai e pe fai mai a o le tau sami ngale o le me tau sami le tupu po ai tangata e mo mua tau fo kuka. E mo tau na foi a lelele e tua inga le kuka.
Pio taua na pe tofo la spuni pe tofo la pafan. Ala o mo tau samil kuka. Malolo sai. Ya fa malolo fa toto. Fa malo atu le sunga fenga ya kleto filau. Dolo ma tamai tatu por kala mene fiafi. Ya manisho ne tatu pa nga malolo sai. Fa fo na foto ama wa mai tatu pukalami. Ya malo ale on sai ni yaso. Ele fa ngofi. Ya mesela tulanga daule ye tatu. Ya pe or temi wa tim. Ya na mo to timu asala. Ya a olea lava ye ile anga le le tu mo na au teta. Fa malo ye la to nai lungo le ala. Ya ai ngata ile or to tua ave ta vali. Ile ngata ave pasi o ave taxi. Ya maso se tu ai ngata vali lama. O le tata longo ai tatu pukalami. Tau tu nale saunga le mu. Ai va saunga le mu. Ya war me re. E lungo lor matala le mfain tu e faise. Sengal buanga foi le ono le asala. Ya la wa faingale fai ai na wa chala pol ta ya foi vele nai vau ma to nai te pula ya o lo foi te me sau ai sau lo foi le faingal buanga ya to foi le Afiafi wa ma te foi to e ala po ali ole tu la voi le ya ole fa so ino le taimi le aso ma le aso ya al mesilim tawa ya le lama tatu te ia ile anga le le tua mata watu na fu ai ni so tatu wo fa anga wo lungo le penga te fa ilangi ia pe ona momoni mai na ile lo fa anga na mai ya ailini pe tai ke ilani ma longa lulu i lo sunga lo fatele atu mai Melbourne Australia ya ta le ya o tiliana lo peti foi no ma mai malo so fu mo na lo po ka me moriatu ya lo fa sunga fono ma tu olotu Brisbane ane fenuti le vau fa maoni tusani ma to fai fiau fa tu lo fa ngatu nei Brisbane le no winga po le vanga le e kale semetis ya po la usfono le metis malo ya fatalo fatu ya la pule pola malo ma futa mai ya fatalo fatu fo ya sinapi matapula malo la valu va se lua tu matavela ma wene va no fa auro to mata tuai lo por kalame mata ngofie. God bless you always. Watching from Brisbane, Australia. Le tele mai Brisbane me. Ora stadia la vale. Ia opine vai fale so fu manuia lo sunga il porcal manai ne yaso mafuta mai sini Australia. E voi si mai au PK fa. No. Shalom to high PK. Fa malo fo ya sinapi matapula ya fa malo tu ya fa mavaenga sa fai. Yeah. Happy first day team EFKS TV malo nga lue ile ne yaso. Ba il fa ata ma fa sanga le leo na tua lo leo lo mauta. Ma na foi level twanga. Lo fa to all the way from Garden City Christchurch land of Crusader. E mata fadi. Fai la ole mai mo mai au kilan. Ya, o tulanga na le we. Malo ma fta mai malo lon sai. E poi ile o su ya polo. Christit. Fai ole mai mo mai sunga ya polo ya fa malo to sunga ya polo. Ya, malo. O le sunga ya Robert Pilsen le talo fai lo sunga manuia le lua ngaluenga ne Afiafi ka ples ya fa tai Robert. Malo vol ma fta mai. Pe ole tina ya fa ma vaenga. Pe ole tua le sunga ya. Ya, soiva. Saura ya tau matau. Pe ole tua ana ya le foi la tua sunga ya polo. Ata panapati malo le tau tua i lua sunga. Ya, malo waftai. Ia o Chesisia, Tanien, tau i vinga tongi, mawhata atu the team Sunrise Transport from Vaitele man na ia whawhiawhianga e whaasi vaile au supakako. Alo whaatu lua sunga. Sio le whalpasi vaile lalo mai le moto tapol. Oi. Leo po la siva mai tapoala me la siva mai supakako. Ia mala kamara leo chovi le mawhata mai vai singanu. Malo soi fua. Le Afiafi le panipopo vela manuia lo Afiafi malo jovi malo foi mafta mai malo atu ya me fo matangia ya malo lava lon sai ya Afiafi manuia lo sunga manino le pokalame ya mai vai tongi America Samoa na mai ta mai America Samoa makanga so solo mel motu sai malo lon sai sione amen mafta atu Alexandra Centro Otako New Zealand ma nei pokalame ma tangofia lo fatu ka pres faftasione
A malo atu ya ngalo and se misi se peti. Ya so ifo manuia ilo sunga malo lava mol po kalame matango fia cut place 5 day tele lava ine tatu paanga. Pa taile mafuta mai. Le mata watu e ine tatu paanga me America Samoa e pe ona mafuta mai. Ya ole me asili le mata ua fatalo fatu le motu isasai. Ya po na yo tatu uso tu ofi. Malo le mafuta mai. Ya malo foi lon sai. Malo le tautua iso se faiva. Ma so se tute. Ya silen ma to fa fta ile angal le mai. Angal le mai. Yo. Me se lava ma to sa moni. Yo. Ya fa malo i sunga fa no ma lava lo i le kofinisi le. Ale metisi i sunga i tausim tanga luenga o sunga i no fuasea. Ya no fuasea. Wa sunga nei to ina. Ya ma urut tas im tanga luenga tas ia no fa tasele. Ele kofinisi foi ora nei to sanga. Ia wal vai jau vaso ni o vai sole o loto tinama tanga tinama ia fa to a ele o fondo le ko finisi le vai sfo telen ma ba ye ngolo penga ta fai langi ma ftanga la uso fel fani ia ia me se foi ona i tamama tin o yo na tina wa mapu ma fe ama na le wa malo lo man malo ia miso lato fa ma vai ngai pe ona yai ma lo de tautua ma lo le on sai a me so fo vala wina ngal le tua fa ma lo fo i le fengal presidente ya me se fo le lau lau conferenisi ya ma lo on sai ma lo fa to pe ona i temi ta ua i el ka le na ta to wa ya e wa pe la le sa misi ta to le fo no le e fa casa e la le la to tu ya se tem ya pe la conferenisi le a fa yo ya conferenisi ia e foi niso e kale si cristiano mai ana to fontanga ma lo lava no sai ia ma lo foi lo sfon ma lo la to sfon yo o le sile meta o la to le nga fa ma nga senga ia me so to singo la sfon ma lo no sai le o to vai foi wa foi ia le fono i malu pe ia pe o so ia me se lava ia na io tato ma tu ma na tu planga foi mo tele se la fai Io aso le o mai pia ia vai tem. Ia wa pe o le fono le fontele le malue o mo le fontele so to ma singafu Ia al vai tau la sa fa ia me. Ia e uma pe o le singafu ale ale sanga tau fon. Vai o mo lo to fo i loi e sa vai pe to al tua. Ia na le sa ro le me la le uma na ia tele le fa tu le fa inga le o fa ile tato tu tas. Le fa solo ave a celebrate le e nui enjoy ya tata o le tu seta sila e pe mai mo no tu ia ile matango fi o le melo ia te nga ai ya solo en tatu me mai ale pat ngai me fa la saule mai ale patam fala ali ia ai le ta fatasi se nu yo fo saule ile fanga la tu sa fakta ta milo mai o tulanga foi le o isi o fio na amata te mo te mo tu tas ia ai pe se va inga vona le sa tuli mata ile tu e wa o te mina ta o tu to tasi pe na tanga tale sa mata sa vali ma tu nga va pe a taula sa ia pia la we lo fa mana tu a tu langa le ile tu ia o celebrate le tu no ato ia o se to fa fo i wa mata ngo fi ia le fa to tonga to fa na e le fenga mano ia me se la fa nga solo ngo te nga o le sila meta o le te vai tu nga vona le mom to le ton fa to we fa ti te me la pisi la fo ai sila le fa nga ina e fio anga le tingi pa o le o tava ia le tu sino ata ma le valina ia e ma eu fo ia e pa wa le le ngona o Samoa le lango o wa pe a tu le fu e luma pe la ngona lo tamita fu ina le o tatau tu le fu o Samoa ia e ngata le ta ua le mai mo mai ana yo tatu ainga ya tu no ma lo la mo sa fa ma lo atu le no fa pulinu le ngata e tofi ali ya fa pe fu ia suita mai ta yo fio anga na ma lo pule nga ma lo ali mi fai pule fa le tu am tausi sa o am mai tai yo o lava le lo nu tai tas ia fa ma lo lava no sa ma lo tau tua ia fa ma lo fo lango i pokala mel tatu ma lo yo i wa per sa ule mai ale pata ngai mai fa dali
tau whai ngā ruru e uma, ta mau tina e ora wai whanau. E li ta pena ino ta whaala e. Ia, ma tutu solo ai e tanga vai au tātou atanui. Ia o ta whore awa. Ia o le tūlanga nā le mana iai le whainga le ufai. Pe o tausanga ato whamana. Ia. Le lai pe o se tema. So le la la to whitau il tātou fontele. Ia ma le si foi tei. Ia pe o le la sa ua ta whao te mi voi le ufitau i le le ia ma le te wila ma tūlanga ma pena. Ia ma so so o toi ma fontele. Ia pe o le sina vaenga tā ua whatau tunga. E ui e fo. Ma o le upumonia i e fo le tau whaamasa ningo le atunua. Me so tātou e ka le si e le teimi. Ia o se whainga fo e tāua fo e whaamasa ni e. Ia me so le nei teimi o le whaamai. Ai e ni so nei tātou ainga le atunua mamau teimi nei. Na le aso mua au kusolo utuni mta. E se o lau tā pena pa sese mtulanga wa pena. Na ona fia tatala malanga mai no. Me se la le ua travali el fia tausanga. Ia wana on feva ai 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 lungo telefoni. Ia ili mfai ona fio fofo tai ma futa mtulanga wa pena. Ia me se la va se yo mai ya se nei mtua tausi mtulanga wa pena. Ia pe oli sile vanga ta ua tulanga le we tatu tunu. Ma lo la valon sa. Yo. Ata mana tola ato e faisi stato malolo po nisfo ona I fa fianga. Ia fa fina I petato. Ia dato ia le vai ngor tato programa o Suluaulama to tarima. Ia ona fa wa o tato programa. Yeah man. Greetings in the name of love. Reggae music at its finest. Introducing Richard Parker. Alongside Living the Records. With some island reggae vibes for you people. Love and respect. O chele mana o isemo. Tunu pa o ni bisupo. E fa pele ai au. Ele o au. O se vai ma. E soli a soma. Ma fe nui ai tangata. Now se fare o e la poto o nai vivi e fa la lava solo wa fa appena se lo fia poto ma lo fa so utia ivanu o une manatu be a o la tu wa e pule ilo tava ngalo ai la utau tonga lo matai ai se ai wa fai ai u fa apea tole lava le nei polonga loi mata ia soma o chele mana o isemo tunu pa o ni bisupo e fa pele ai au ele o se vai ma e soli a soma ma fe nui ai tangata now se fare o e la poto o nai vivi e fa la lava solo wa fa appena se lo fia poto ma lo fa so Samoa, tunu pa o ni bisupo e fa pele ai au ele o se pai ma e soli a soma ma fe nui ai tangata now se pai
poto o nai vivi e faala lava solo wa fa pena se lo fia poto lo fa so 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 so. Sino nei se foi Afiafi nei tatou e per tatou programme ole Suluaulama ina wa fas ma ton minute o te ele tu la elim ya tamana foi ona ya na ya tatou lo fanga i lunga lo penga te failangi ni si foi o le malo le tatou atu o lo moli mai o la tu lo fanga ina i tatou ainga lo i Samoa nei Yoi, to tele na yai pe o le mafuta mata watu i le moe lasi ma loso i fua manuia ya Corsetta from One Tree Hill. Seki lava whaalongolong watu. Ya, malo mafuta mai uso. Ia o miu wha a mosa. Ia nalo mafuta mai ia masinapi matapula. Ya. Tovi Isaac. Ia moe las. Ia pe o nai tangata ia lewa mafuta mai mtato mafuta ile ni vai tap mtato pokalami Tovi la fa malo me la fa tau mon yo masenga filimingao le tuala la so fu manuia lo sunga o pokalama tango vi fa malo tau tua ia manuia tu le tua ia lo sunga mato ta po yatu fa lo atu nei Brisbane Australia nei malo masenga malo foi mafuta mai fa talo fatu isio to finesia ya tuala ina lolo mafuta mai New Zealand ia me se foi o na yo mato wainga ia me se so to mama si wainga New Zealand ma lo la volon sai ma lo fo sunga fenga ngale kale se fa casa i sele aula ia pena ye koro ma lo mafuta mai ia fatalo fo ia sinapi matapula se kia lo so fia me sinapi nai o fa TV o fa to foi la sunga tu langa le pe nai pese e tau fa to afi ma di ele ve so le dia ia uma foi la pese le o tato se to foi la e pese fa le ngangai a mai la ngono le nganga le tu ai ta penal pokalam e to vi maria ya le ma vo for tanga ta la sa fa la ngal ben nes ya tato a tato ve sa le ya mo tu ai ya se ya no ya ti veselon ma fa pa malolo sai a malo tu ni so tato paanga na fu mafuta mai nei tu la ya malo lava lon sai malo tau tua o le ala va tiu te sai fe ngai le ni yasu ya pe o le moe fo i lau tiu te sa fe ni yasu malo ale moe malo le malo ya ai fa malo fo i la tu na sa fi tai tu ngai fa va ma tiu te fa malo lau tau tua i mauta malao ni siale ai tu e mana tu tato e na le ofisa mani fa ya onga mtu la pena o valawina le o valawina foi le fatua ngatos o tu amane yo na valawina awa le fa mai tanga ta fa ngal wenga le ofisa ma te mini la pule tanga ta le no foi le fa fatua ngatos ma foi o le meta usamia fa il tanga tan ia ele ya se si fa tionga tanga ta fa ngal e la tua o me la fa il kuka ya madiele no to pawa o tau singa un fa il kuka e pe o le tau le na ya misela o le tau o le tau tua ni o tato mutu taus pe la vona fauto per tato pokalame ele sisina vale se matau o lo wafu ia te tau wasu se puvai ia o se tau singa ia mana o tato mutu taus pe o le tu ho le tau wai fo ele ngalu ngalo fenga mena tamai taisa ia ele ngata ile tau singa le tato mutu taus o sim to taus ia e mana o miel ave fai fa malu o le tau singa o wala au ia matulanga fa pena ia wo o le soifo matua ta ua ia e mo e fai ngata ai e se suama lio fa manuia ngai mo le tau simtu o le fa manuia ngai me pitsilio na ta ua ai tatou o fu tatou te na no telefone se tau pa wala na o fa manuia wa o le melo le tau
ia a va pela mai a teo si tupi ia no e wa tua fa nga uma tupi a fa manuia mai ia no winga uma tuwe ia o la fa nau ma fa nau o fa nau ia o adwal pel fa mnyanga ia o mai na eu tatu ma tua ia o la stofia ia wala wa mata nei fol va yesu ia no fi a ifo a fa ifo penal va yesu ia mata foi na ifo fa tinonga tu sa wa ifo des au desi mo bon va yesu Gata, ia e pia o lea o tai tō wha solo atu al wha ingon vai aso. Alo lava lon sa ini vai aso atua. Ia, ai me so tiu tem whiau pe on whenga iai. E ni so nei tātou paangan na fo mafuta mai runga leo penga te whailangi no sunga sita. Ia peila o Tony Apatula. Apatula, ia malo lon sai. Manuia le aso. Ia, wha pia fo ia Lilia. Misi sapati. To Afiafi mai musika. Pe on mafuta mai ai I New Zealand. Ia manisi ona yo tātou paanga na fo mafuta mai lunga leo penga te whailangi. E pe ona mai moa mai ai. Ia o whamau, mua I malai teo, mo lea tō lo whaanga, na eo mātua ia mua I malai, mātinae, a meise na I uso, matua ngane, mainga uma, o lo matamata mai por kalame, mai nua sotia. Nua sotia I safata. Ia manu ia por kalame lo whaanga, mo lea tu nei sini Australia, ia lo no mafuta mai sini, o lai nua sotia la tonu. Whai o le mai moa mai ia mua I malai mātinae. Tua a o le sunga ia whaamau mua I malai teo. Ia o le tamanoa tāua leo mafuta mai moli mai alo whaanga. Ia o yo kapeta vai ngafa. Whaatalo whātu lua sunga mo le pokalame mātango fie. Ma lo lava leo nsai whaamanui atu le aso. Whanau si au pele o Jamie. Manuia tele lo wasa whanau san. Alo whangia le atua fuaini si aso si tele o lo wola. To anga le aonga ma le lotu. Ta malilei maustai o mātua lo whaanga mai yo cousins Josefa Mana. Ma vai ngafa ai whaasisili lo nena mo oe God bless. Whaam Timor New Zealand. Whaaftai lo sunga lo whaatu God bless. Ia, manuia les whanau tēne. Les whanau, yoi. La level te usanga na wei sofua, ia whamanuiatu tātou por klame. Ia o ngaloi sion sipa, so I whamanuia lo sunga, manuia la whiawhia lo whaanga mai nuuli Amerika Samoa. Alofa mo ainga uma I vai lutai. Ya, malo. Le ai sa wa lo whaanga o le motu sai. Ia le fo mafuta mai le sunga le whawhiangainga ia sa kai. Ma iawa, ia, ma le whakasai lalo maunga. Lalo maunga, yoi. Malo ngā lue si o tātou o tunu. Whawhitai lo sunga ma le pokalame le Afiafi. Ia leo wa vela le tunu ula. Ia. Le Afiafi, ia. Alo lo fatu, ia alo fatu foi la sunga le whawhiangainga. Ia ma le fatuia manga leia, ma le kalesia I lalo maunga. Ia wala ngal vanga le o le ula vai. Ya vai, tai ai le ala pe o tau fa li me sunga tengai. Moe lasi. Sa o le lo sunga le musika la vai fa te ai le va. Le mafo. Ya le mafo fa mai ngal wengo le ya so fa tai fa amna tu tau singo ne tato mtua. Amen. Ya ta wana. Ta wana la fa te yo le o le va le mafo fa. Ai fa ngau sa le mafo fa o tanga te li fa ia msangal wengo le. Kuni nai o samalaki le fa mafuta mai mo me na la fanga fa tai. Ya, ta ua leo na yo tato. Pa angalo mai mo mai ia me se fo la fenga wenga tofia le tua. Wa ta ua sunga fenga ngia sa ka yo tasi le am tai ai o le. Fio ngalo lo. Yo, ula vai. Ula vai. O lo wa vai fai le fai vai. Ia e se le ta. Au ku bai lo la fenga fai tam. Ia o leo FSC ni mai ni ya o ai la sunga te le. Ai fa suana le pop. Te le fia ai seu. Ai tangoi. Inu vai tu la fa fonga mai inu la sua vai. Ai matua wala ngalo walu mai e tonu ia. Ai tasi me la sunga te lo fenga te le lo fa ngot. Avo ta malenga na ngai pua fa. Na ngai pua fa pefu ia la la. Sau lo le lu ngalo. Te le tau mo du fe la le. Pe na fenga le. Ia wa nai tu ngau da na fa vai ring o le siu la. Tau si le fia le o le. Ya o le ta wa la sunga ta po kala me le wala ini mai. E pe le sita wa na ta wa fa longo le am fa fonga le ya. Ia mo foi me nga. Ya o le ta wa na ta to mafuta pela o na ya inga ia mo me lo fa nga yes fa na. Fai fo na ile so fu o lo to ai ngai samoni. Ya.
Vai malima ni faiona Yeah. o fuatu e tautua ia mamuri foi lo fanga ni o tatu ai. A fai foi e ni as fana o famana tu ni sila. Ia no mo tatu Samoa ni mo bele lo fanga. Ia le ni ia so le fai na mori mai o lo le fanga. A la so ia tusi. Io. Ia lo vai so o tu mo leva na matua las fana. Las fana. Ma lo la no sai. Ma lo sai ai. Ne o va tu temi wa la tatu temi tatu Tapuaiga Afiafi ia le ara ta pena mai le sao tu pulanga talvo ia mana vi ngo le tua ia wa tale tu la on ia ona pena melhor tatu Tapuaiga ne Afiafi Ia o le tatu Tapuaiga. Ia o le ta pena mai ar ko ris fa fai au malu. ia o le ne Afiafi la o le a sao nia le tatu ko ris fa fai au malu le tatu sao ninga le ne Afiafi ia ila ro te inga sunga le fai au fo mai fai aunga ia visesi o sanga. Lela mai mo mai tatou atunu o inisio sao tu planga talavou ta pena faleanganga i tatou ia ta pena mai sunga le faifa fo mai fa ngol pa ia laumua ia wa tatou Tapuaiga o le ne Afiafi.
tautaia e Samoa i le nei Afiafi. Mapu maia ma malolo, tātou whafo i le veinga i le atua. O na lona lofa ma lona ngalelei mo i tātou. Tātou Tapuaiga i le atua. Amuia i lantou uma o e mātatau i le lii. O e sāwa vali i o nala. Awa e te ai i mea e ngalue ai o lima. E ia te oe le manuia. E ia te oe foi le lei. Whaauta. E whaapeo na manuia o le tangata. E matau i le alii. Tātou i fo matatalo. Le atua sili e se lo mātou ta maa whaavau. O lea lo mātou nau ta inga i le nei tū lao le Afiafi. Mātou te patia lo alofa ma lo wanga le lei. A o lau tau singa fo i lo mātou wola i le nei aso. Ua mapu ma malolo mai lo watu nuu mātou te wha fo i le vi inga. O le wha manu ma le wha ne tanga i la ua fio. A wā ua te tau ma ono mea lea. A o mātou moai sa ili la ua fio maia e ala i le mana o lo lava nganga. Te pāpati so ina ma tautolua ina i mātou i le sauninga ua whaia nei. Ina i o mātou whaia i le ava ma le mi ngāo e te tauai. I o mātou whaia i le nganga ua moni ma wha maoni. Ma ia wha silisili nai pēa le vi inga o lau lava fio. I lau sua whaia su ua mātou ole ma wala awa tuai nei. Āmene. O le whaitawina o a fionga pa i a le atua. Tusi whiriwhilia e pei ona iai le whasinonga le tusi whaitawaso maua mai lea i le whenga inga tuai. Tusi au wenga al profeta o Jeremia mata upu e lima. O te whaitawina mai le whaiupu mua. E whangata mai le whaiupu e se fuluma le lima. Au wenga ilona mata upu e lima. O te whaitawina mai le whaiupu mua e whangata mai i le whaiupu e se fuluma le lima. Whaafonga i a fionga pa i a lo tātou atua. Le ali i e manatua le mea ua o i a te i mātou. I nā e sila maia, ma i e sila fia le whaalumaina o i mātou. Ua vealo mātou tofi ma tangata ese, ma o mātou whale mō nu ese. O mātua oti i mātou, ua le aini ta mā. O mātou tina ua pei o whawhine ua oti a lātou tane. O mātou wheinu i vai ua whatawina i tupe. O lo mātou whawhie ua au maia i le whatau. Ua whasawaina i mātou i le amo i o mātou ua. Ua lai loa i mātou. Ua le ai sina mapu i ata i mātou. Ua mātou tu ina atu le lima ia ai kupito ma asuria. Ina ia maa o nai i mea ai. Ua anga salau mātou ta maa. Ua le ai foi i lātou. Ao i mātou. Ua tau ave i mātou ua lātou sala. Ua pule au auna i ata i mātou. Ua le ai se tasi e lavea i a te i mātou ai o lātou lima. O le toa i ua mātou maua ai la mātou mea ai. Ona o le pelu ua i le vau. Ua mua mātou pau e peise i se o ngā umu. Ona ua vela i le onge. Ua lātou fetoso whawhine i siona. O taupau foi i a ai o yuta. Na whātautau ina a lii i o lātou lima. Sa le awa i toi ina. Na lātou ave ina atu tau le lea i olo i maa olo. Na taupa u fo i tama i a venga fie. Ua tu ina e toi ina le whaitoa. O tau le lea fo i ua tu u o lātou pese.
ua mawai le fia o mātou loto, ua li ua o lo mātou siva, ma wha noa. Whamanuia mai le atua i lo tātou whaitau, ma whalongolongo i nesi o anā whionga pa ia, ma ia tū maupea i āte ia o lona lava viinga, nei māsou malava. Amen. O le launga i le suafa malu o le atua ta maa le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Fia whaunga ina, whai upo e lua tolu malwhao le tusi sa whaitawina, e whai mamatua o te toe whaitawina. Wa velo mātou tofi mo tangata ese, ma o mātou whale mo nu ese, o mātua oti mātou, ua le aini tamā, o mātou tina ua peo whawhine ua oti a lātou tane, o mātou whainu i vai ua whatawina i tupe, o la mātou whawhie ua au maia i le whatau. Manatu au tu e peo na iai le whasinonga le tusi whaitau aso, o le iunga o le ola tūtoa tasi, ma le manatu whapito. O le iunga o le ola tūtoa tasi ma le manatu whapito. Ma na ia le nganga la patai o le manatu au tu e peo na tuina mai. Ai e iai fesili e au ona fesili ai. Ina ia o le wha moe o le lapatainga. O le ale iunga ma le taunu unga o le ola tūtotasi. A oa foi ia inga o le manatu whapito. E tā uana i whasili le talitonunga, ua mata o na o ia tū wha Samoa maanga whakerisiano. I to tonu o si o tātou atunuu, o na o ngalu whawhati o le manatu whapito ma le fiaola tūtotasi o i o tātou lauwhanua. A o tali o ia fesili o loo au e ai le perofeta o Jeremia e peo no tātou whaitauina. I le tuli vai ai ma le tangi tui atu i le atua o se vaenga toa i titi ma le tau o loo tangata o sa yuta. Ua whātu toe i te tonu o lau whanua o yuta. A o le toa tele e au fia ai ma tai o le nuu. Ua whaaluma ina i le tāwhianga i Papelonia. O awhianga ia o le ola pule sea e awhia ai tangata uma. E la e ngata mo i lātou ua whātāsina i le ala, ma ave ina whātangata o taua. Ai whāpea fo i lātou o lo toi, ua le toi ai se file mu. Ai nā o le oi i le nofo polonga, ma le lamatia i le ola saisaitia ma le ola sauaina i lalo pūlenga tangata o nu ese. A ua mawhai e se a, o na o nei puapua ngā i tangata sa o silo lātou whenga inga ma le atua, e tasi le atua lātou te tāpua i ai, ma e tasi foi i lātou uma o tangata ua filifilia e le atua e whaimona. Lātou te lei ai ea i whaamanuianga i tausanga e tele o mawai, mai whaamanuianga o lea whenga inga tausi. E ole mea tonu lea ua maua ula futi, ua ai ulu tuana i taisi. Ai ua toe tangi ui o la i le atua i lo lātou manatu, ina ia whaapea o nā lofa mai i le atua i o lātou mawhatianga. Ua mawhatia matinga ina ua fia ola tūto atasi tangata o le whengainga. Ua lātou le toe amana ia ina, aia inga o le whengainga e whaalongo, usi tai ma Tapuaiga i le atua, a ua whai lava o lātou loto, ma ua ai tui le whengainga. Ua whamanatu whapito tai ma tangata o sa iuta, lātou te mawhaia lava, o na fō ia o lātou whawhitauri. Ina o lātou sa ili fisosoani ia ai kupito ma asuria i whainga whapaanga.
e le ngata mo le tamau a inga, ai mai se o tūlanga o tau mafa o mo o mia. A o tūlanga foi o le saonga le mu e te atu ai, i le mālosi o au tau o Papelonia. Ua nei le fiola tūtua tasi. O fea ua whai ai le manatu whapito ma le mālosi i whaiva vale. Ua si o matu o ia tupulanga o mawai, ina ua wha o alo lantou tofi o lau ele ma lau whanua o le wholafolanga. A ua nofo ia, ma pū lea e tangata ese mai e toma ma le atu arapi. O fesota inga ma mafutanga ma whanawhana ua mo motu e le tāwhianga, ma ua toa tele i lantou ua mātuoti. A i lantou foi ua le aini tamā, ma le toa tele o tina ua na nofo taitoa tasi. O puna oa ese sa manuia ai ua whātau i tupe, ua o lava i whawhie e tafu ai le afi se i tūlau. A o sina mea foi ua maua, e tūwa ale ola ma le oti le sa ilinga, ona o pelu whaasala vei o le ala. O lantou tino aunga wawale foi, o whaailo lava ia o le ngā lala i le fia ai, ma le fia feinu. Ua o lava foi le tamali ianga o tamaitai ma tau pou o le nuu ua le petia, ona o amionga le tau pulea. Au tamaititi foi i ngaluenga mamafa, ma le tala fea ngai ua whaapolonga i nai. Ua le toe no foia no fo toe ina i le whaitoa e whai ailo lantou tiu te o le whamasino atu i le nu. Ina ua whamasino ina i lantou ma whaasala ina i nu ese. Ua li ua lava le fia i le whano noa. A le file mu ma le saonga le mu ua suia i le ola mawhatia ma le saisaitia. Ina ua wha mua e sa uta lo lantou fia ola tu toa tasi mai le atua. Ua manatu wha pito le nuu i lo lantou lava malosi ma le wha lango isi malo. I lo lantou manatu ua lantou le toe mo mia le taita inga le atua o le iunga. Ua pule e sea le toa tele i nuu wha pau. A ua sawa ina fo i lantou o te toe i le pule ma le taita inga tangata unu ese i to tonu lava o lantou lau whanua. Sa moa ma lau whafonga Tapuaiga le nei tū lao le Afiafi. O le whama natu lea ma i awhionga pa ia le atua ua lapata ia i tātou. Ona ua lo fia o tātou lau whanua i tū maanga ia. O le ola fia tuto atasi ma le manatu whapito. O whātaita inga o le tele o Iesu inga fau ma le onga uanga lulu aile to au ma so sofa ai whaavai papa o tū maanga wha Samoa a onga foi wha Kerisiano. Sila lava Samoa i mawhtanga wāwala lata i ainga. Ua amata ona o le peti ona o le manatu whapito o le tangata lava ia mo ia lava. Ia pēnā o ia foi le whānau ma le toa lua. Ai ua whātua na iai i a inga e whiosi o siai. O a inga e tutu whātasi. Ai mai se lava i taimi e mo o mia ai le whesoa soani. A o le manatu whapito foi ma le fia tuto tasi ua mata ona o ia ai, le vano nofo ma le file mu te tonu o nuu ma la alafanga. Ina ua whaao ngā se le ai anta tau, ma le saolo tonga whale tangata. E lui ai le maupoponga o le pule ngā lii ma whaipule. Pe ua whaao ngā foi le pule wha le te tau. E tau mi ai, la ngona mama natu o tangata. E o lava foi le tele o taimi o fese inga o manatu.
Ua fetoso aina ai whapautolo e loi, le suafa mamalu ma le fina ngalo tu tasi o le atua. E tu lei ai se finaunga. Pe whaamaunia ai le manao lasi o le tangata lava ia, i le manatu ina ia whapito manu i atasi. Ai le o le fia ngalu lue whatasi, mo le manuia o tangata uma. Samoa i tātou nei o tātou me lea, whamanuianga mai le atua o tātou ai. Ai mai se o le whaavae o si o tātou atu nuu e whaavae i le atua Samoa. E le o se whaavae e tau lava o whaaupunga ma o tātou fia e whaalele. A i ātangia i a tātou whatinonga, uinga loloto, ma le wha moe tā ua o lea whaavae. A whai e whaavae i le atua Samoa, i o tātou whaatino le whina ngalo o le atua, ma o tātou sa ili lana taitainga ma lana whasinomanga. Ai le o le whaia o tātou lava loto, ma mea o tātou mana nao iai, ai wha ngā iai le suafa pa ia o le atua, e wha mau ni ai. O le whaavae i le atua, o le whaavae lea tātou te tutu whaatasi ai. E te te atu i le ola fia tuto atasi, ma le manatu whapito. Whapea isi suinga le tala whengai, wa mata o na tafi e se ai a tātou mea sina Samoa, ma ua filongi ai awa onga whakersiano. A wā a tātou le mātāla i suinga le tala whengai ua o mai. Tātou te tau mawhai atu ua tuai. O nau tātou toi whai tio le matu o ia isi. E peio le au wenga i Eremia. Ai o tātou lava le whapongai. I lo tātou nofoa i ma le whatamala. Ai o tātou tū maupea i le taita inga a le atua. Ma sa ili lona fesoa swani mo i tātou i le whainga malanga o whaia nei. I o tātou tūli vai pēr i le atua i aso uma, ina ia manu whaifo mai langi ana whamanuianga mo i tātou uma. E pei foi o na whaola ina i tātou i lona alofa tūnoa e ala ia Jesu Keriso. Ia whamanui na foi le suafo le atua i la tātou au o nanga o whaia nei, ma ia tū maupea i anta ia o lona lava vi inga, nei māsa uma o lo tātou ola. Amene. Se fulu tasi le vi inga o le atua, tātou toe vi ai.
Tātou whalatala atu I le atua, e ala ia tātou tālusanga. Tātou I fōmata talo I le atua. Le atua tau taspa I ae le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le atua fōa la ua fio, ma ua tumu le langi ma le lalo langi I lo mātango fie. Awaenga umaia o le fōwhanga ua e tāpena ina. Ina ia manuia I mātou le tangata na e whaia. E ui lava fōi I lau mamalu ma lau silsili ese tamā. A o le atua fōi la ua fio o le au pito sili o na lata mai I ata I mātou. E tautolua ina I mātou I taimi uma o lo mātou ola. E ui lava I lo mātou o ese pea mai la ua fio I le tele o taimi. A lea nganga o le whawhetaita mai le neitu la Afiafi. A o le I malo lolo ua tunuu, mātou te toe fōi atu lava. E wha fōi atu le vi inga o le whamanu ma le whawhetai I la ua fio. Awa ua te tau maono mea lea. O lo mātou lea tiute I lo tātou wāwhenga iai. Ai mai se foi o I mātou o tangata ua tau kerisi anoina I loa lofa tūnoa. E awa I lava ono mātou whawhetaia loa lofa I teimi uma. Mātou te ola ai I le ola nei. O lea nganga o le whawhetai le neitu lao le fiafi. O wawa e toi taita I mai I lo mātou atu nuu. Lava singa ese o le nei aso. I tiu te mato finga ese ua walauina iai, ma whaonga ina iai le soifua ma le ola o tangata. E le ngata I to tonu o ofisa o le malo. Ai mai se foi I to tonu o fale whainga luenga ese I pisinisi ma alanga manuia. A o ta mafo I matina mātutua I lo lantou Tapuaiga whaipea. A o I lantou foi o loo nafa ma le fatu a inga tausi. O a mātou whanau I le o atu ma le toi foi mai I a o onga. Ai mai se o le tangata ma lana sa whai I le nei aso. Mātou te maofa lava ta mā I loa lofa ua sili na wā. A wā e ui so mātou I loa ma se poto. E ui e fōlinga o na ua o mātou māsani ai I le aso ma le aso. Ai mātou te tali tonu lava. E tau mate I le ete pe tua I nea. Pe ana le au noa ma lau taita inga. Ai mai se o lo tautolua ina I mātou I le nei fo I aso. Ua iu ma le manuia a mātou fe au ma wha moe moenga. Whawhetai tele ta mai lo letu lafo ino I mātou. Ua mātou I loa ma mauti noa atilia I lava. E te tauto olua ina lava I mātou I teimi uma e peona e whetalai. E te letu lafo ina lava I mātou se I o I tulu inga o le lalolangi. O loto lotoi ma tai lawa fio I a mātou fuafuanga. Whawhetai leola ma le malosi. Ai mai se o tiu te mato finga ese ua e whaonga ina iai, so mato vai ma le ato toa. E le ngata e tautua ina ai o mato a inga o nuu. Ai mai se foi le soifua ua ofo ina, e wha ua wina lau tala le lei ua tu ina mai. Whawhetai lau tamau a inga, ua mawhai ai o na whatino o mato tiu te ia lo mato tamau. Pei foi o na o mai o fionga pa ia mo I mātou. Ina ia whātu mawina lo mātou I loa ma le talitonu. Ai mai se o lo mātou tapua I pea I lawa fio. A wao le whapo ngai lea o whamanuianga uma o mātou maua. Ai mai se foi o le whaaua wina o mātou tiute ua wala awina ai I mātou. Ina ia walawana I ngalo ia I te mātou. O na wha fo I atu le vi inga I ate oi.
Ai mai se foi o le musunga lo nganga pa ia. Tau tōluaina I mātou I aso uma ma tiu te whaatino. E mau ai lo mātou mālosi ma le māwhanawhana. E whaaua wai o mātou tiu te tau ave. E ui mātou te whengai pēr ma lui tau o le ola nei. Ai mai se ta māle tau langa tu tasina e saunia mo I mātou. I lou lava soifua le po nā Yesu ke risolo mātou li I ma le whaola. Na ofo ina mai, ina ia whaea ina lo mātou ola po longa I le angasala. Le ngā luenga la vea I o toi whaafowina ai I mātou e vea matangata fou. Mātou te whaaoa wina lau ngā luenga o atu ina mai. Ia I la ua fio pēr le vi inga o le whamanu ma le whanetanga. Whamangalo Samoa mai mātou uma lo mātou tamā. Ono lo mātou fia ia e tau taula ua fio. O lo mātou a li ima le whaola. A ua tele lava ina whaia o mātou lava loto. O mātou fia e whaalele I mātou o tangata ua kerisi ano ina. A ua o mātou ta talafo I le whaita toa I le tia apolo. Ina ia whapeo na taita ina I mātou I le tele o taimi. Mātou ta talo tamā. Ia e alofa ma whaapale mai I loa lofa. Loa lofa whaamangalo mātou te sulu whai ai. E whaamangalo ina I mātou le whanawang sala. E tāpena ina I foi I mātou ma tangata fou. Mātou te whaaua wai tiu te matofinga. Wa e te tofi ma walawina iai mātou. Le tua whaafonga tāloe. Ia e alofa ngia le Tapuaiga lo watu nuu nei. Ia iai o manuia Ie ua whai mō mātou taitai. Taitai whale malo, taitai whale kālesia. O taitai to tonu o mātou nuu ma ainga. Ai meise o mātou tangata uma. Ie e alofa ngia ma whaamanuia mai la ua fio. Ele ai so mātou anto toa, ele ai foi so mātou iloa. Ai mātou te whalango I lau taitainga ma le musunga lau lava nganga pa ia. E mawhai ai o no mātou whatino le ngaluenga. Whamanuia I o mātou mātua tālo sia. Ta māmati nā mātutua I so se tafa o Samoa uma, ai meise o le nei lalolangi. Ia iai pea au whamanuianga lo mātou tamā. Au au nanga ese o lo whatino ai le tautua au tangata, e pei foi o lau televise whaasala lau le EFKS TV, ia whaata mau a inga pea I lātou ua wala awina. Au maise o le nei avanoa tāua, I mātou te whaailoa atuai lo whina ngalo, mō o tangata. Ina ia whātu mau ina pea lo mātou wola tali tonu, lo mātou wola whaalango I lau fio, lo mātou wola whaamoe I lau teitainga, e manu ai a mātou fuafuanga uma. Se taimi o mātou moe mata oto I le nei pōlo mātou tamā. I mātou talo I e alofangia. Tau toa lua ina ma leo ina lo mātou wola tai atu I mātou I le aso atai au. Ia fo ai pēr le vi inga I a te oi. I lātou o mo mia lau feso soani mātou te talo pēr. Ia whao ngā ina ma tāpena ina e lau a fio au wala ese. E o atuai le mana wha malolo, le mana la vea I o lau a fio lo mātou tamā, mō o tangata o puapua ngātia. Wha mamalu mai I lau a fio I toenga o le nei pō, ai meise foi I lātou o whengai pēr mangaluenga, ia leo ina I lātou uma I au awalofa. Mātou te talo tamā, tu ina atu whātasi ma le te talo le oa le tangata lava ia. Ia whaia pe iai o lou lava whinangalo. Ai awa lava o mātou loto I lou lava suafa Yesu o mātou wole ma wala awa tuai nei. Tu mau mai ai o mātou lunga malunga uma o tangata I le nei lalolangi atoa. Le manuia ma le file mua la o fiole atua lo mātou tamā. Le alofa silisili ese o Yesu ke riso lo mātou o le I ma lo mātou whaola. Ma le mafutanga whai pēr ma la o fio nganga pa I ai.
Nei se ia o i le whaavavau lava. Amenei.
motu le vasa le swinga ulana le papa wa te fo i langi le taulanga whaasani ma le whaapolo i le atua a le tātou taulanga whaafitai sula ma whaamanuina le lofa sisi le se o le atua ina ua taumanuia whaiva matiuti pe ona ele tātou tāpo ingo le Afiafi ia pe ona lo whaiva iai ia le kolisi whaafaifi au i manua ia mo le ngā whaafitetele le sunga le tātou tofi le Afiafi le sunga le whaifiau fo mai whaiaonga le sunga ia vise si usanga ia mo tātou tāpo inga whaafitai foi le malu kolisi i vivi ingo le atua ia o le sunga whaifiau tātou sanga ia me se o le whiau o le talalei o le Afiafi o le iunga o le ola tuto tasi ma le manatu whaapito ia o le tusi lava awenga le mia o le teimi lava o iai ia le nu o Israel le le tāwhianga ia le lei lava se tangata e mana o le tuto tasi ma manatu whaapito e wha moe lava mea umai le whaatasi mai o le tātou tua whaafitai sunga le whaiwhau fo mai whaiaonga mo le whiau mātango o le tala le lei ia tauia o se fatu e pau se ele lei ene ia tupu maola e finangalo ma wha moe moe o le tātou watunu mai tātou uma ia o tātou e le tātou savalinga e se le matango fio tāpenanga ia me se fo i wa whafonga i vivi inga o le atua e pe ona langina e kolisi whawhaifi au malua malo le tāpena wha malo le sauni ia whai mavi inga o le atua le tātou tāpo inga al te talo fo i lea ia anga le leile atua so i fua au na mar so i fua ngā lulue mo le kalesia meiso ngā luenga le atua e ala i lao tauina o lau whai ngā luenga tutofia le atua ia ele ngata sunga le li pule mal fatua ia ele no fua whai aonga sunga i whai au whai aonga mo lantou whare tua le loa loa le kolisi on tulang whaalupe ma lolo on sae mātou te talo ina ia iai le anga le leo le atua so i fua vala wina ia meiso le nopea iai le lau mua i malua i le tō whinga le atua ia e ngatala ile malolo la inga faya onga mane sunga le pule ia va pe foi le i sunga i ele senga fai waso ia senga la lango ia mane no fo suenga sunga ia wa mo la to fartua ia mane fa na fo ia o lo au mo i tono le kodis ia no lo la tawina wa taua fo ile a tātou tāpo ingo le Afiafi ia wa mai mo to sunga le wa vai to fo sunga fai fai fo mai fai au sunga ia ni se sio ia me se fo fal to ana leta mal pa il no fa ia le sa bala vala no tu lang il fa la utile no to mai male si la fia fo mta upu ia wale o ino tau lang so ifua ia me so la fenga luenga to fele tua ia le fu mo ne va no ma futai ma lo la fa futai ia me se o la to mo fa ma mai tato tapo ingo ne Afiafi ia fa aftai tele ma lo lava a fai fo e se a ngelo i se la tu tapo ingo fai lava ma to fe au lo tala le pe on le sinata o tato tapo ingo ia man tu ale ia le vinga lo le tu na sa suine le langina le kolisi o lo malu le ali e ina vai tau foi le na pe na solo to ta se le sunga pe le mai ia foi le foi pule au nei o o te amalau fi pe o fatunga ia to e ave ma fo fonga i te mi o ta tu ia ile la mo i manu au wa fatunga to e mana tua uma ma to e la ngona yo e se le mana ia o fo yo le tasi le vai nga ta o ta poing ia o pesi e wa fo le vai nga le ai e to fu sao mai le kalesi e o ita miti pe pesi e se le mana ia o le ngata i vi ingo le atua ia me se fo vai nga o mo tapo inga ia mo le lava le nga fa afte tele lava fa talo fa tu la to nafta mafta mai malo nga lu ni yaso ia me se la to na mo le mai o la to lo fa anga ia me se le nga fa afte yo la mai mo ili fa o tala le pe ona e yo le nga fa afte pe ona mo mai lungo penga ta fa ilangi ia lo mawai lo no minga la fu e mai mo ma lo to mai ne ta tu ai ngai fa i lunga lo penga te whai langi ia e awala mai le tau tua ma le au nanga le whakasativi ma lolo nsai i whia hoi matutio te mana tona ia i lunga lo penga te whai langi i disio alo whaanga ma anga nei tātou ainga e moli mai i lunga lo penga te whai langi ia awa hoi tātou Paul Kalame
Ya, mare lo sungana pili ai ni alo fanga ia na tui fore runga sei. To lo atu ia fanga Yeah. sa tatu tunu. Na o saule lo whaanga o ruta to whai ono. Whaafitai mo le sauninga mātango fie mālua. Mālo ruta. Lo ruta maro fo mafto mai. Ia o lili a misi sa pati faafitai mo le fiau taua ni Afiafi vi ia le tua. Faafitai. Ia le foi mafto mai fa mavanga sa fai. Il tatu Tapuaiga ia le fiau le Afiafi o le ungo le ole tuto tasi. Ia mare manatu whapito. E se tāua. Tāua o le mafuta mai o Tapuaiga pe fo na ia miu a mosa. Mosa a. Manuia le sauninga o le ni Afiafi. Ia, le foi koe fa manuia tiri mai a miu e ale na mene. Tau tua le lei fitu. A mene ka bless manuia mararonga nei po. Ia, manuia foi ne Afiafi. Tau tua lei, lunga tau tua lei po mafuta mai le malo tele Amerika. Yo. Ngalo and say Mrs. Say Betty. God be the glory forever and ever. Manaya. Lea Mikaele Susta le foi a mai a familianga. Fa mavaenga sa fai ma tongo fia le u fa malo se ne Afiafi. Fa malo le sunga le tofi ta pena. Manuia tele le Afiafi a Samoa atoa. A mai se lava nei ainga pele ili sa le lua ma va vai fa le arili. Ya. Alo? Ya. Me kionong Samoa. Yo. Ia e o foi a Lea and Mikaele Susta. Lea lo mafuta mai ia mano lava. O le mea siri mtaua se tavatu lo sunga le visa. O le mafuta ma loto mai ne tato ai ngai vafu. Ia ai se lo ini. Ia pole le yo le fale. Ia pole o portu lang vore o tu o matapo inga le fia. Al mana ia la. Le ai lungo tato a penga te fai la. Pole tu lau fo tato TV. Le fai ngalo. A fai le mo so temi. Ia e le tempanga noa ia ona toi mata mata le e se ta o le fa mana tu mai mal fa o tala le ia me so ta penanga mata ngo fia al kuris fa fa malu Ia te mana toa o me foi si ui o le tato por kalamene ne Afiafi. Ai o lo ia ni solo fa mana tu ina o la to waso fa nau po so fu ia Afiafi nei. Ia mo mo dia tu fa mana ngal tato por kalamene. E mo dia tu ia fa mana ngal as fa nau o so finele ia sinatai e pati sauta riu na to neilo na to sanga mo mo ia manu tele le asfana ole ole afine ia lo fangia ile tua lo no le tupu ia puipuia ia lo fangia foi le tua ia matua ia tau silei ia le mea lo fatau tu ina mai ile tua o ilanto foi wa fea ile malanga le maliu mo le oti ia wa veo sa pongi sa uftiai le maftanga mafana ia ona mātou te talo ina I papa ia ne lenga nga wha mawhana o lea tua. Me ia mauti noa, ia lea ia so tātou loto e whaia. Tau unga leo o mon tā pena e lea tua mor so I fua le tangata. Ia le temi tātou te o mai leoti. Ia a o lo wala o mai matai whapeon tātou whai. Maua loto tele, maua leo nsai. Ia I tua so sili on whainga tā. Au lātou foi o nailunga o le awala. Me taimi, ia se I tau tua nā saunga le mu. E se fa la velave sia pe o sau mai tua I tia vile sa tau mau pe stava le mu I lo mau le lele no fo ia o nei vala fa pe na fa tua to I pe te tau tua na a fai fo le fo fo ma mau le me malanga e mau tino e sia ki le ta val suau o le vai tu lang uma fa pe na ina ia mau tino ia le sau ngale mu e le le ia la pe fa ina tanga tam tua a fai le malanga I manai fa na witi ia o tu lang sili na ai e tātou matala, ave ma le whautauta. O I la tau fo I nai fua I tā whaonga o le ne Afiafi. A whai fo e tango fia le ava malosi. Ia tātou lango lango sua le ngalue ngā malo le mano. A whai tango fia le ava malosi o le whautuanga, a ua e te tango le fo ulu le tāwane. Ia ma wha le mu, o le whautuanga na alu alu le mu no sa. Se e te leo tipe ai alu alu le mu. Ai mau lo soifua. I lo so ona sawa sawa. Ia o leo sau no atu sunga le whaiwhau ia o le tawalunga tātou pokalame. E ngā whaaftai tele ia I lātou malama. Ia ua mwhai ona mai mo mai. Ia msia sila mai tātou pokalame whaaftai le mafuta mai whia lava tafa. Whai ona mafuta mai. Ia muli atu lea ngā whaaftai tele lava I le mafuta mai. Ia misia le whaaftai ne tātou pā. Ia whamaranu mafoi mafuta mai I siu tina mtole ia whangu sa riu. Ia o mafuta mai tātou pokalame ia a malo te tina fe foi mga lwen sa fe ni yesu eu sempre tatu tu mafuta fa malo il mato au foi pese I la wa lo fa la tu pese il tem nei
Amaro sungai pese ia o asafo ia va pe foi ia le foi pese ia pe ona ia tu ia mai utato por kan amana tu e ma ia le Suluaulama ia so mai le matato Samoa tolong ia tato te ma futa foi na nei tato awal ai ni mali por kalame sungai ulatif ia por kalame sungai foi feu ia ulatif le ua ia le ma fatu ia talentan o le tulanga wa ta ua le special to of pese ya wa sa of ile fu fanga te pese mo foi pese mana ya to pese mo le su atula su e wan mena wa den sa va ngolongo foi de ile sounding an nei o lo foi pese le to no ko fa foi fiau e ono na vai al tele foi pese ta to tu na al fa va al mana ya la pe no fa le winga la tala wa ile o mana e to pese tele su le nga un tai pese ma foi ya fanta o to ya la foi pese le ko sa foi fiau ya te vale passe ile e pe sfiu roia si foi a un asa foi su le leu e pe ana lo su tama tu ya e pe al vai na le sa pe se la su ngar fiau ya o fetau e foi tope ba lo no vinga ana e su tu ni ya fa yo le un tau pe se so ya no sa no atu fiau a fai wa sala sa matu ngana sa mol ne Afiafi ya o pole tunu foi mai so matu vai inga ma so matu fa ta va po to ar tau tai le tai ona atoa tu le liwo lon sa fa mangalo se tau tua ma sa nanga o se ngana o sala ale EFKS TV ya Emmanuel tele ne Afiafi yo Emmanuel le Afiafi ma on fiau ya me se foi malo longa fe ngai mal tatu tunu mal talo fa so po le tu lo tu so fu al ta fo tatu fe lo ai foi la il talo Samoa ya ila to la suma ye fa fo tatu pokalame Emmanuel tele ne Afiafi so se ta for kelope ma futa mel tatu tunu Lui ne Afiafi to fa so fu